Aquò èra un tipe qu'èra anat jogar una fèsta a Salgas e quand tornava, èra nuèch, per dire, belèu mème mièjanuèch. Aquò èra un musicien, quoi, que demorava a Bonaval, a la Paissièira, qu'apèlan, al dejós de Bonaval. E quand arribèt per las plaças, aquí, e ben, lo lop, agèt lo lop darrèr. E diguèt: «Cossí vau me'n tirar ieu?» E alara li aviá donada un bocin de fòrça e n'intraguèt un briconèl, mès que lo lop lo seguiá totjorn e se sarrava de mai en mai. «Ah», diguèt, «cossí pòde far?» E alara se pensèt: «E se li jogava un èrt?» E se met a jogar la cabreta, e lo lop se fotèt lo camp. E aquò fa que voliá gardar aquel pauc de fòrça pels efants, e poguèt arribar a gardar la fòrça, per dire.